Sunday School cawnnak zarhhnih chung kan tlolh i rak ka ngaithiam ko timi kha zaangfah nawl kan duh hna. Khrihfabu dang ah caan ka hman caah khan si i nihin hi kan rak peh ṭhan lai. I tutan ah hin keimah nih cawnpiak awkah ka dirpimi tlang ka tarmi cu a ngandammi Khrihfabu ti kha a si. A ngandammi cu zeidah a si timi kha kan zoh i Khrihfabu cu zeidah a si ti zong kha kan zoh i mah Khrihfabu cu Baibal nih hin hmanthlak bantukin a chimmi tahchunhnak bia kha an um i mah hna pawl kha kan zoh i Khrihfabu hi Khrih a pum a si timi kong kha kan chim. Cun Khrihfabu hi Pathian inn a si ti zong in khan kan chim i Khrihfabu cu Pathian innchungkhar kan si timi tiang kha kan chim. Innchungkhar timi hi thuk ngaingaimi kha a si i innchungkhur khar ah cun pa bik kha a um i cu kan pa bik cu Pathian a si caah fa upa, falai, fahniang ti bantuk le sinum ti bantuk zong khan um a si i cu chungah cun Khrihfabu khi nan mitthlam ah cuan ter ahodah fa upa si lai, hodah falai si lai hei ti bantuk te hna zong kha mah ruah domh khin i hrihfiah cio ko si law ti kha ka rak chim. I mah tiang kha kan chim i zeiti si hmanh ah innchung khurkhar kan timi cu Pathian nih thi le sa in a sermi si aa pehtlaimi si caah khan lunglawmhnak ngaihchiatnak ah pakhat te ah khan an hrawm i i sikcaknak le theihsualnak um hmanh ah kan Laimi phun nih nu le va bia vam awng in tlan ti caah innchungkhur khar ah khan i sikcaknak le theihsualnak um zongah khin an i philhpiak i an ngaithiam tinak kha si i chungkhar pakhat kan si ti lungput ngeih hi Khrihfabu damnak dingah a biapi tuk timi kha kan hnulei a luan ciami zarh hnih lio ah kan chimmi si. Nihin ni ah cun Khrihfabu cu Pathian tuurun kan si timi kha kan vun chim lai. Minute 10 chungah chim khawh kan vun i zuam lai. Zaangfah tein project kha Pathian tuurun kan si ti si i kan i chirchanmi Baibal hi lamkaltu pakul 28 cun Peter cakuat pakhatnak dal nga caang hnih John thawngṭha dal hra caang khat caang li kha kan i chirchanmi si. I chung zong kan zoh te lai i Baibal caang khi ka rel ahcun sau tuk lai caah nanmah tein va rel te cio ko u law. Hika ah Biakam Hlun kan zoh tikah hin Pathian nih a miphun Israel miphun kha ka tuurun tiah a rak timi hna kha a si i tuukhal nih tuurun kha a zohkhenh bantukin keimah nih hin kan zohkhenh cang hna lai a tinak kha a si. Cucaah ka chim duh bikmi cu Pathian kha kan tukhal bawi a si ti kha a si. Vun ka next piak u law. I cucaah cun Israel miphun anmah hrimhrim nih hin Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si, a mi kan si, a tuurun kan si ti hi David zong nih hla rak phuahmi kha si i anmah Israel mi an thinlung chungah hin kannih cu Pathian tuurun kan si ti hi fiang tein khan an zumhmi si. Zeicahtiah cun Israel miphun nih an pumcawmnak dingah an hmanmi hi lothlawh cinthlak le saṭil zuat a si i saṭil ah an zuat bikmi cu tuu hi a si i a hmul in tangka an hmuhnak, a hnuk in tangka an hmuhnak, a sa in khan tangka an hmuhnak mi si caah tuu kha an zuat bikmi si caah tuu zeitindah a um tu ning a si ti a thei bikmi kha anmah an si. Cu khawh cun tukhal nih hin tuu zeitindah a zohkhenh hna ti kha an hngalh tuk caah khan Pathian nih hin ka turun nan si, nan tukhal bawi ka si tiah a rak timi khi an pemh tuk. Cucu Baibal chungah kan hmuhmi kha si. Kan Bawipa Jesuh Khrih chan a hon phak tikah hin tukhal ṭha cu keimah ka si ti kha a rak chim i ka pa nih a ka hngalh bantukin keimah zong nih ka pa kha ka hngalh ve i ka tuu kha ka hngalh hna ee ti cun anmah zong nih khan an ka hngalh ve ti kha a chim i Peter sinah ai phuan tikah khan na ka daw maw tiah voi thum a hal i kan dawt na hngalh ko hen cu tiah Peter nih a vun ti tikah khan ka tuu tete kha cawm hna a ti. A voi hnihnak ah cun ka tuu kha cawm hna, ka turun kha zohkhenh hna ti kha a si. I lamkaltu chung pakul 28 ti kan hmuhmi khi Paul nih Efesa bu Efesa Khrihfabu upa pawl sinah ca a kuatmi hna kha a si. Nanmah lila kha i veng u law nanmah zohkhenh awkah Thiang Thlarau nih an pekmi hna tuurun kha ṭha tein va zohkhenh hna u. Pathian nih amah Fapa thihnak thawngin spelling aa palhmi khi nanmah tein ruat thiam u law amah ta ah aa sermi Khrihfabu tuukhal a ti i Khrihfabu kha tuurun bantukin a si caah Pathian rian ṭuantu pawl kha upa pawl kha tuukhal nan si a ti i cucaan nihin ni ah hin tuukhal cu pastor te kan si ti kha Bible ning in khan kan chim tawn i kanmah lawng si loin Khrihfabu chungah Pathian nih mah le pahrang hmang in deacon ah a thimmi kan um, mission board ah a thimmi kan um, outreach and family care ministry, women ministry, youth ministry, CE kan timi tu cu CM kan ti cang laimi pawl vialte ah khan cun hi praise and worship team ka i media lei a kan tlaitu vialte zong hi kanmah le pahrang hmang in khan hruaitu dirhmun ah a kan chiahmi pawl khi tukhal tiah hin Bible nih a kan timi kan si. Le cucaah nihin ni Khrihfabu hi a muisam nan cuanter awk cu tukhal nih tuurun a khalh bantuk in Pathian nih hin kan tukhal bawi amah a si i tukhal nih tuurun a khalh bantukin Pathian nih a kan khalh ti hi fiang tein khan kan zumh ding kha a biapi tuk timi kha nan thinlung ah vun cuanter awkah ka duhmi si. Vun ka next piak u law. Cucaah tu nunzia hi zeidah a si timi khi an zoh an zoh tikah tu cu hitihin an nung tawn timi khi hmuh khawh a si. A bu in um a duhmi saram phun an si. A perpuak in an um an duh lo. Cucaah tuurun kan si caah hin Khrihfabu cu tuurun kan si caah a perpuak in keimah ruahnak, keimah sining a hmaan bik, keimah ka ṭha bik ti a ti phun khi kan si lo. A bu te um a duhmi saram phun kha an si. Cucu Pathian tuurun kan si ahcun cun kan si ve awk a si tinak a si. Zohkhenhtu lo in a um kho lo bakmi saram an si. Zeicahtiah tu hi a mit hi peza le 50 tiang hrawng lawng a hmuh khawh caah tukhal nih ral a ven piak lo ahcun cenghngia te hna, cakei te hna, chandeih te hna nih seh a timh tikah, a rak pel tikah a hmu kho lo. Mah ruangah cun an seh khi a fawi tuk caah hin tukhal hi an bochan tuk i tukhal an pawng um ah hin hna ngammi an si i an tukhal pawng in an tlei lo. Tukhal pawng te hin a um duh pengmi saram kha an si. Nihin hi cu nih langhtermi cu tukhal Bawipa kan Pathian kha kan tukhal a si si caah hin amah zohkhenhnak le amah lo cun kan tlei lo, Pathian lo cun ka tlei lo ti lungput ngeih hi tu lungput ngeih si. Dependent Pathian hi zakhat ah zakhat na lungthin dih umnak in aa bochanmi si kha tu lungput a si tinak a si. A der ngaimi, a nenno ngaimi saram phun kha an si. Vulnerable animal si ti si. A nenno taktakmi an si i a der ngaimi an si caah hin hramh le congh a haumi phun an si. Tlau a fawi ngaimi saram an si, prone to wandering. Anmah lawngten hramh an ṭam vei tikah hin vak ti i lam an tlau sual si cun kirnak an thei ti lo i cu ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih nih tukhal nih tu 99 kha kaltak hna i pakhat te a tlau mi kha va kawl i a hmuh tikah a liang tein a rak i put i puai tu e timi khi nihin hi nangmah keimah khi tu tlau in kan tlau i kirnak kan theih ti lo lio ah khin Jesuh Khrih in a kan kawl i amah sinah kan phakpinak a si caah nihin hi Pathian kha kan tukhal bawi a si. A tlau fawi ngaimi kan si. Biakinn chung zong ah tlau khawh a si. Kan bedroom zong ah tlau khawh a si. Sa David nih kan cawnpiak tawn i kan fa kan nau Gen Z pawl hi an bedroom chungah an ihkhun pawng ah hin an ihkhun chungah an tlau. Inn chungah cun an um ko nain an tlau tiah ti le zei tlau dek a si hnga kha cu nanmah tein va ruat ko law. Mah tlau hmang ngaimi kan si caah a kan kawl zungzaltu amah ka hram ah phakpi dingah Khrih a kan petu fapa hniang fapa dawt ngeihchun a kan petu si. Khaltu aw an hngal. Khaltu muisam an i cinken tuk. Responsive to voice a ti i an tukhal aw kha an i cinken. Atu hi keimah te sangapa te pawl Simon pa te pawl hi kan aw nan i cinken ve hnga dik maw ti hi ka ruat le nan i cinken kho men ko. Zeicahtiah bia ka chim ah hin keimah ka awrau hi phundang te si. Simon pa awrau hi phundang te si. Tlawmpal a vun chim ah khan nih cu ka hrawnghrang tein a khar mi um cang i a vun pit pah cang le kha kha. Sapa bik nih khan cun ah khi phundang a te khin a vun chim ve le kan aw hi e mah kha Thlasung pa aw si, Simon pa aw si, Sanga pa aw si, Elvis pa aw si nan kan theih cang ko lai tiah ka ruat. Pathian aw aa cinkenmi, Pathian aw thei pengmi tuurun kan si a hau. Cu Pathian tuurun kan si ti hi fiang tein kan i theih a hau i tukhal muisam aa cinkenmi ti zong kha si. Pathian muisam cu kan hmu kho lo nain Cathiang chungah Pathian muisam tam tuk a um i God's attributes an timi Pathian nih a dinnak, a felnak, a zaangfahnak, a velngeihnak vialte kha a muisam an si dih. Mah kha khi a hngaltu tu kan si maw ti hi a biapi tuk. Nawl a ngaimi, a nun a nemmi an si, gentle and docile timi. A nun nem ngaimi an si, nawl a ngai ngaimi an si ti si i a khalh a fawi bikmi an si ti si. Cucaah cun kanmah Khrihfabu zong hi tu nan si ko tiah ka thinlung ah ummi cu a khalh nan fawi ngaingai, nawl nan ngai. Kan secretary pa nih hin Thiang Thlarau nih fial si ko lai. Kannih cu ZBC cu nawl ngaih aa tim cangmi kan si ti le aa tim cangmi lawng kan si lo, nawl ngaimi kan si tiin chim cang seh ti kha ka duh le. Nawl ngaimi Khrihfabu khalh a fawi ngaingaimi tu lungput a ngeimi cu a cawngh an fawi, a khalh an fawi, nawl an ngai tuk. Zeitindah nawl a ngaihnak kong hi tahchunhnak an chim tiah cun tu khi an train i an bawhter nawl a ngaih khawhnak dingah thingtan te hi ngaw te khi an nenh i ka lak hlan lo na tho lai lo tiin tukhal nih khan a ti. A lak hlan lo khan nazi pahnih chung si zongah a bok peng ko an ti. Tu hi mah tluk cun nawl ngaimi si. Mah belte kannih pawl hi meheh a lomi kan tam pah sual maw ti ka ruat le. Pumh dih tikah meeting um lai ti hmanh ah a philh i inn ah dak a lawimi te hna zong kan um si ahcun nawl ngai lo ngaingai mi kan si sual ko lai. Parking hrawnghrang ah zeimaw ti i um hmangmi hna kan si ahcun tu kan si hnga lo ti khi a fiang. Cun khaltu hnuzulh a duh phun saram a si ti si i hruaitu si rumro aa cuh lo hnuzultu ṭha Kawl nih nohlaih kong hnuzultu ṭha si hi tu cu ai ham pengmi si. Cucaah cun nihin hi kannih zong hi kan si ko lai ti hin ka thinlung ah hin a um le dawtmi u le nau hna hnuzultu ṭha aho hnu dah kan zulh lai? Kannih cu Khrih zultu kan si caah Khrih zultu kan si, Khrih hnu kan zul lai. Amah cawnpiaknak chungah nawlngai tein kan ṭhu kan dir lai timi kha a si i cucu tu tukhal ah sorry tuurun kan si ahcun cu vialte nuncan ziaza sining a ngeimi kan si. Cucaah nannih kannih hi mi sawsawh kan si lo, Pathian tuurun kan si. A kan khaltu kan Pathian a si. A aw kan thei maw, A nawl kan ngai maw? A hnuzulh hi kan i lawmhnak a si maw ti kha camipuai i tuah u law a run tein a bu tein um duh kan si maw? Perpuak in kanmah duh paoh in keimah nawl si, keimah ka ruahnak a hmaan bik ti lungput hna kan ngei sual maw ti i check bu tein khan tuu run chungah a ummi tuu a ṭhami bantukin nawlngai bu tein Bawipa hnu zulmi Khrihfabu si awkah a kan duh. Cuti kan si ahcun dam lo kho lo kan si lo, kan dam hrimhrim lai timi kha tuzing tuchun ah hin vun chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.